Most of the victims in northern Thailand are mostly uneducated and the hilltribe. People are not recognized by the Thai government because they are non-Thai citizens. Local men that you've seen in a red light district are tourist sex industry. That's about it. They are build up the economy. The real dark sides of it are the Asian that they are demand, and they came here by the plane load and having sex with underage in demand for 40,000 baht per virgin. It's a status symbol. The more girls you have, the more wealth you show. As a photographer, I got the assignment here in Southeast Asia doing drug trafficking and child soldier in northern Burma. Being on the ground here, I see most of them doing downstream approach. The victim has already been working in the sex industry for so many years, but what they did it by interrupting it, but not preventing it. But this kind of practicing will put the victims and the rescue girls that they did go back to circulation even faster. I'm Mickey Choosthesa, and I found Children's Organization of Southeast Asia, or we call it COSA, and now we're working and have a shelter in northern Thailand. I want to establish a long-lasting and most effective method of prevention of child trafficking. Well, our approach is different from other NGOs. We prevention through negotiating. Before the girls being trafficked, we go to the local community based on trust and build trust with the local communities and head of the village. Provide them with opportunities and choices to those vulnerable victims or people that are at risk. I call it the upstream approach. Building trust doesn't come overnight. It takes years. It took me 12 years working on the same area. And you don't just promise, but you deliver as well. องค์กรโคซ่าเนี่ยทำประโยชน์ให้โดยเฉพาะหมู่บ้านปางกดเสงเนี่ยเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านการสุขพนามัยให้ความรู้ทางด้านการรักษาสุขภาพหรือไม่องค์กรโคซ่าก็จะพาแพทย์คณะแพทย์มาตรวจให้ข้อมูลทางด้านชีวิตความเป็นอยู่ทางด้านเกี่ยวกับสุขอนามัยให้กับชาวบ้านแล้วอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้ชาวบ้านที่ได้รับผลประโยชน์มากที่สุดก็คือส่งลูกหลานคือให้ความดูแลให้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้เด็กๆในชุมชนได้รับการศึกษาอย่างดียิ่งครับ The word from the chief is very important because they're going to seek the advice with the chief. They cannot make their own decision. They have to go through the process of head of the village, have to be a speaker for them. And it is what kind of a true negotiating step by step. แต่ที่ผมเลือกตัดสินใจที่จะส่งลูกไปอยู่กับโคซ่าเพราะโคซ่าเป็นมูลนิธิที่ให้ความช่วยเหลือแก่ชุมชนมูลนิธิให้ความช่วยเหลือแก่เด็กผู้ด้อยโอกาสนะครับผมจึงตัดสินใจให้ลูกของตัวเองไปอยู่ด้วยแม้แต่ลูกของครอบครัวที่อยู่ข้างเคียงผมก็ประสานให้ครับก็เป็นเด็กงอแงไม่น่าติดพ่อมากไงก็เรียนหนังสือตรงนี้มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็ไม่ได้เรียนดีเท่าไหร่ก็นี่ผมก็เลยส่งไปให้คุณทราบแนะนำตรงนี้ก็ว่าถ้าอยู่ตรงนี้มันจบแค่
อย่างเก่งม .6 ถ้าไปอยู่โคซ่าแล้วมันจะได้ต่อปริญญาอะไรพวกนี้จะได้สูงขึ้นครับใช่หรือไม่ใช่แสดงว่าใช่ครับจะเอาเป็นรูปอะไรก็ได้ไม่เกี่ยวแต่ว่าจะต้องเนมมาแลกโบมาเลยลูกอะไรค่ะเดินมาไข่ตื้นไข่ตื้นเท่าที่ฟังเนาะอย่างในหมู่บ้านเรามันจะเป็นบ้านนอกมันหน่อยบางคนก็บอกให้ลูกไปเรียนตรงนู้นน่ะจะปลอดภัยไหมเพราะคนบ้านนอกมันจะดูในตัวเมืองมันจะร้ายไปหน่อยแต่สำหรับผมไม่คิดหรอกครับลูกจะได้ไปเรียนดีกว่าที่บ้านด้วยซ้ำไป Every kid needs home and security. Me as a father figure and a good provider, and give them a safe home environment surrounding to build them self-esteem and self-worth. And it's the most crucial thing that every teenager needs. She's been here for 5 months. How do we get volunteers? Through the different registered organizations that we dealt with, whether in North America, Europe, or in Australia. These fine young men and women, they would register through this agency and go through background check, and then we'll kind of accept them all through this process. Maybe we should make that with the girls one time. Yeah, that would be a really good activity. The volunteer roles would be the various from their background and discipline, such as yoga teacher, arts and crafts, English teacher, or the social worker, and even medic or even nurses. Make เช่นอยู่สิ่งนี้ใช่ไหมคะ measure okay length มัน length เช่น how much Well, the family turn to trafficking because of they are more accepting to the material lives more than the social issues or the moral issues. In the culture, it's about half and half not, to get respect of what you have but not who you are. For example, with the automobiles or maybe a satellite dishes for television or a nice fancy flashy motorbike or even some clothing, cell phone, laptop and whatnot. Usually the family will accept the advance loan from the brothel or the trafficker, in whether in amount of 10 to 40 or 50,000 baht. And then the girls will have to work it, but come with the interest. So it's harder for the girl to get out of debt so quickly. It is an uphill battle. This is an epidemic all around the world. It's a worldwide problem, and it's not a social problem now. It's a political problem and economic problem. So it's really hard to stop altogether. But the people can be better understanding, be aware of these are the social issues, and the only way they can prevent this is through investing in human resources, through education and opportunity to all levels of children and the people altogether. น้องก้อยกลับมานี่รู้สึกช่วยพ่อแม่ได้เยอะงานบ้านงานอะไรเนี่ยมีเพื่อนบ้านบางคนก็มาถามว่าจะไปด้วยเนี่ย mình thiếu nóประมาณปูตลอดตอนที่น้องพี่
để na pun wa thả pun bo nhi pun bo những dạng ตรงนี้ผมแนะนำไอ้คนที่จะไปบางคนก็จะไปอยู่ In March, we're going to receive another 4 more girls. And with the plan that we have, we might increase it to another 10 more. But we're going to rescue as much as possible.